Rugyan tayo dati panagdaydayaw tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kagabsat ting tingitingan tayo ti ayat ti Diyos, babaan ken Kristo, nagpakumbaba, bimmaba, tao may na inarakop tinakapsot a kinatao tayo, datayo tinaitanok. Rugbang laeng nga daytoy amin tayo, tibagi, panunot ken puso tayo, ited tayo ken kuana, idaton tayo apagdaydayaw ken kuana, akas pagyaman. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dayto na santon a misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagpakaasyak ken Santa Maria, ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayumat kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan, tipan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
iti Diyos iti kangakwa ket ditoy dagakapya kadagiti tattao na imbag ti banagnak na kenda itanok na kapagpabanda ka daydayawen na ka agyaman tamken ka gapuiti naindaklan na dayat mo Gloria iti Diyos iti pangatwa Apo Diyos na ilagitan na hari Aman na kabali namin ket sika bumiyang Jesu Kristo Anak ti Diyos na Apo Cordero di Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos Kumararag tayo. Dawatin mi Apo ta ibukbok mo kad tagrasyam kadagiti puso mi tapno da kami ang makaammo ti panagbalin a tao ni Kristo babaen da di panangipakdaar tay anghel gapo ti panagtutuok ken ipapatay na iti krus mairagpat kam to kuma iti gloria ti panagungar na gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Impakaammo manen ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkid daw ka iti Apo a Dios mo iti pagilasinan. Mabalin nga agapu iti pagilasinan iti yuyeng ti lubong dagiti natay
wenno ijay nga to sa dilangit. Insungbat ni Ahaz, sa anak nga agkid daw iti pagilasinan, saan ko asuoten ti Apo, iti daytoy kinunan ni Isayas. Dungeg ka ita, sika akapututan ni Ari David. Di ka aya mapnek amang ibus iti anos ti tao, ta ibusempay ti anos ti Diyos. Ngarud, ti Apo a mismo ti mangted ken ka iti pagilasinan. Adda balasang a birhen a masikog. Aganak tu iti lalaki, ket panaganan na iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastreken nyo ti Apo isu ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong ken dagiti amin alinaon na. Kukwa na ti daga ken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na iti rabaw dagiti adalem adanum ket iti lansad ti taaw impasdek na ti fondasyon. Siya sino ti maikari a sumangat iti bantay ti Apo? Siya sino ti mapalubusan a sumrek iti nasantuan a templo na? Tinadalus ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek nga agserbi iti kinapudno, ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan to ti Apo, ket awaten to ti Diyos a mangisalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasideg iti Diyos. Isuda ti agparang iti imatang ti Diyos ni Jacob. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Siak ni Pablo, may saak nga adipen ni Kristo Jesus, ken apostol a pinili ken inayaban ti Dios, amang ikasabay tinaimbag adamag na. Nabayagen nga inkari ti Dios daytoy naimbag adamag, anayelanad kadagiti nasantuan a surat. Dagiti profeta tinaramat na anang ipakaammo iti daytoy. Daytoy naimbag adamag, isu ti may papan iti anak na. Ni Apo tayo a Yesu Kristo. No may papan iti kinatao na, nagtao ti kapututan ni David. No may papan iti kina Diyos na, naipakita babaen ti naindaklan a panakabalin, nga isu ti anak ti Diyos, gapu iti pananggungar na. Gapu ken kuana, inted ti Diyos kanyak ti gundaway, nga agbalin nga apostol itinagan ni Kristo. Tapno idalan ko amin at tattao, amamati ken agtulnog. Uray met da kayo nga adda di Roma. Inayaban na kayo ti Dios tapno agbalin kayo ako kwa ni Yesu Kristo. Daytoy ti gapuna a nagsurat kada kayo amin nga adda ita Roma. Da kayo ngay ayaten kin inayaban ti Dios ngagbalin at tattao na. Sapay kuma ta parabor ken talna ti ited kada kayo ti Diyos nga matayo ken ni Apo Yesu Kristo. Ti sao ti Apo. Bye.
Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kastoy ti pakasaritaan ti panakayanak ni Heso Kristo na itulag ni Maria nga inana amay asawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria amasikugan babaan ti panakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose a nakaitulagan na ket di na kayat nga ibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunutan na daytoy nagparangken kwa na ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana, di kaagamak amang ikasarken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikugna. Ipasngay nanto ti maysa lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insa o ti Apo babaan ti propeta. Agsikog to ti Birhen abalasang, ipasngay nanto ti maysa a lalaki, ket panaganan nanto iti Emmanuel, kayat na asawen adda kadatayo iti ti Dios. Idi na makariing ni Jose, tinungpal na ti imbaga ti anghel, ket inkasarna ni Maria. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Nanipod di malam ti ebanghelyo tayo, amin nga misa tayo, aging gana tayo bigat, aging gana tata, aging ganto man bigaten, amin nga gamin fourth Sunday tata, nga panakayanak ni itatao ni Apo Jesus. Nagparang imo na ni Maria, ti anghel, nagparang magkin ni San Jose, imay na anya na ganan, imay na imbaga nga ikasar na, ituloy na nga ikasar, uray painuhan na nga aramid spirit, in-explain tayo aminan, amin nga kinagasat ni Maria, amin nga kinapakumbaba, kinamanagtulnog da kin ni San Jose, in-explain tayo aminan, timano nga misa na ulit-ulit. Katimayat nga pampanunutan tayo tata, apay nga tayo inaramid ti Diyos dayta. Anya ti kangrunaan nga intensyon na nga no kumano iti local language tayo, bimaba ko na tayo, na may mayat nga nga panunutan nga ibaga tayo nga, ti Diyos, pinanawan na ti langit, imay na insuot, daytoy nakapsot, narugit, mga narugit, di bagi ang nakaiyusungan na ta ni Maria, ka na ilaksid, dahil ito narukop nga bagi tayo, pinanawan na ti langit, imay na insuot. Dahil ito nakapsot nga bagi tayo. Anya tati kangrunaan nga intention nga motive na mga apay nga inaramid na dahito eh. Gapo tayo ayatan na tayo because of that love. Gapo tayo nga ayat na kada tayo. Han na tayo nga mabalin nga baybay anlatan ta pinarsuan na tayo. Isuna man natin, kuna tayo din na minsan nga rabi, intanggaya natin, isuna ti imay nang hijayat ti ayat, imay di manon. Kaya nung kitaan tayo, dito nga kinamanagayat na, kadadakkelan, kuna tayo, ulitin tayo, kadadakkelan a sakripisyo. Anya mo ti response tayo, anya mo ti sungbat tayo. Dahil yung anya ti sungbat tayo. Ikumpira tayo kumaiti, dagiti amin, pampamilya, nasaya at kada kayo nga dito nga employed kayo dito, agtrabaho kayo dito, ada permanent na trabaho yung deped tata, dagiti gisuro-suro, nasaya at. Amo yung dagiti day sakit tayo ng runa dito Ilocano area, nga Pilipino. No di pamilya ket makita na di pamilya na marigatan. Han na nga maiturod nga kitkita ang latan nga kasyeta addaman trabaho da ngam kontraktual dagiti ordinary lang nga trabaho ditoy anya ti aramidan di maysa isakripisyo na panawan na apan agbirok apan agsapol tapno laeng maiyangat
Lalaki man no babae no daduma, ikarkarigatan na nga panawan, tapno maiyangat dayta a pamilya. Ngam tinagsakit nga panunutin no daduma, gaputi ayat na dayta nga pamilya, no haan nga naalwadan, dayta nga sakripisyo, di sungbat di nabati dito, iwan no di pimanaw, naggarigat realidad mo dayto. Di plano da nga itanok nga pamilya, ad da nga na ilumlum. Di sakripisyo da nga ayat, di sungbat ni mabati, uno sungbat di pumanaw daduma, di plano da nga mangyayat tanok di pamilya no daduma, nagrigat nga pampanunutin, nagrigat nga sulbaren, ngam ad-adda nga mailumlom. Kakasjemot kanya tayo. Nagsakripisyon ti Diyos, bimmaban, insuot na ti kinatao tayo. Natanok da ito, natanok tabagi tayo. Ngam no daduma, anya mo ti response tayo. No. Nulad duma ka, nagsakit man mo para kini Apo Diyos. Napayati sungbat tayo. Di dya original nga baging apan na sinarek, imay kanya tayo ka. Physical na dato external na dato suksokatan tayo mat. Amuyo ko nada na ululbod kayo nga babae nga dakam nga lalaki. Oh, ama. Sakbay ka mapan mangimisa, agul-ulbud kan apaya. Ikatam di original, so katam ti baro. Ang taktakpan niyo. Dapin na minsan nagbisbisikleta ak di hanak pa inayasain dito, nagpakastaak. At amok di magasak. Ma'am, umayak man makikapay. Bigbigat. Si kadeta Apo, uwan, mayak man makikapay. Aguray. Mamamaya man makikapi na nagbayag, aguray. Tapi ni mamang mo niyo ubra na, agur-uray ka no, Father, apaya niya, ubra niya ngamin, may sapay lakiday na. Asyak. Hanapin na ikan di bangir. Nakarkaro mo di may isang napangkublinisan. Mestra, retired nga mestra, diya mo, diya ibagbagan no, tagadtoy sa. Iditan awak. Napay ni Ma'am Dayta, kunak, apaya, alamat. Dagitoy mo puneraryo no daduma, di dala ka ag-practice mo nga ag-make upon, upat mo di kiday nan, ada na nga ngato, ada na bababa. Ay na pa, dasyado na. Nalaki isa-isaya atin, tapan na impatato ka nun. Niya mo, mestra nga tatuan. No daduma, balbaliwan tayo, nagsakit mo kini Apo Diyos, data kung kuna nga rodan, nadamag yun na istorya ko nga, hangan nalasin ni San Pedro, hangan nalasin ni Apo Jesus. Taga Salcedo, kanya mo dayay. Kunana nagtagtaga inap ni Turquata, kunatay latan, nga puti tawon nan nya 70 tonsan, kunana nagtagtaga inap, alaeng kan na overstay kan, uri apostolada ka, may kanda, matay kanton. Tada mo pagserbihan ti daduma. Kuna mo ni nya naganan timawar ni Turquata, aguray kamot a Father, kani adupay kwartak di bangko, sayang. Adupay ti aramidag. Laik kang kangarot ti makatawon, haan na po, upat nga tawon. Nagpaiso, ladwa tawon, latalo nga tawon. Among tinarami ni Turquata, napanjikan doon. Pinabotox na amin jerupan na, wow, imubing, buok na nagbalin nga kaslakuri, akino nagbubukil nga, di kolor. Idi sumangpat, ni nagubing mata, wow, di rumor iya salon, wow, nagpintasan kaslamat, 46 years old dan. Sigurado, umapan laka dagitay si WL kada apostolada toy kunana. Rimwar ko na, baga, naungkal. Apan na sinungat ni Apo Diyos, apaya po ko na may kanak pa iti duwang atawan. Apay sinuka. May Turquata Apo. Ay, sorry, di ka mo nalasin. Ang nalasin ni Apo Diyos. No daduma, kasi tayo, data pa labagi tayo, lamaya mo, nga dakis na agpapintas. Hanga dakes mo ti agpagwapo. Nang daduma ko ulbud, nagkaro mo ti ulbud yun no daduma, apo mo ta anya. Ada kinantsakan-tsawak di kalman nagrekoleksyon dagiti may Mr. G ko ako nagpost ko la kita nangina aday takiday mo kun katibain apan nakinisayan. Ilamay haan bagi external la diya awang problema dayta. Hanga dakes ti agpapintas. Ngam ti karon ako dayta mo malasing kayo ano daduma kadi kayo mo malasing nga umay makimisan. Kan-kan-tsawak, ori na kayo nga agkasar kunak ta, nagpintas di picture yu ijay diding, intong kitaan na kayo nila kayo, madimutan.
Apay deta ti ingkasar ko iti nagpintas mo apay no so, makariinga keburangan mat. Nga daya external dayay. Ketika haron na dati bagi tayo nasagraduan ta iso ti insuot na. He created us in His image and likeness. Apan nyo mo ululbudan, kakaasi mo ni Apo Jesus, bimababa, umay na tayo inarakob, tatabalbaliwan tayo mat, piman, kaasi mat, dahil dati bagi nga kayat ko nga papanan ko na anak mo malasinan. Ala, external na day jay. Anya mat internal nga yung umay na. Nagsakripisyo iso na, umay na tayo isuot, may na insuot ti katatao tayo. Ngam no daduma, anya mat ti response tayo. Denial. Iti na espirituan nga panagbiag tayo no daduma, nagado kakaasimot ni Apo Jesus nga mangkamkamat kada tayo. Taapaya no daduma, nagado ti panang talikod tayo king kuana. Imay na tayo dinandanon, ngam ti sungbat tayo no daduma, aguray ka. No kayat na nga umay kanya tayo, no kayat na ti agtaeng kumakanya tayo, haan, di sungbat tayo no daduma ka, nagadayo. Ni Maria, nagmayat pa nangawat na, matungpal ko makanyak akas, insaom. Inanugot na nga mismo. Nada tayo nadaduma, when we pray, we come to church, umay tayo agkarkararag, ngam nagadayo, di jari na tayo, nga mangpasangbay kin ni Apo Jesus, nagadayo. Kung nangarod nadaduma ka, haan nga gaputa, agnobnobena ka, agparparintumang tayo, umay tayo dito'y simbaan, ngam no DJ galad, kin DJ puso, nga ibagbaga na nga napakumbaba, kin ikarkarigatan nga agbiag nga nadalos, nagadayo, ijay kayat na. Iso nga kakaasim mo ni Apo Jesus, no daduma kayat na tayo nga pagtaengan, ngam da tayo mat, di tayo mat kayat. No daduma katip-tip din tayo mat. Anya ti kayat tayo nga pagarigan kanya tayo, dagita gurgura, para mag-apuso, natangsit apuso. Nakarit a puso, naulbod nga puso. Nisugarod datan diyak amo no kasano ti pagtitipunan dati taladawan ni Santo Cristo. Imay da intulot na tayo, inawaten tayo, ta agrikos, iti interong arkidiocese tayo. Maipasyar. Kung kunakarod lukulukwag dagiti agar aramid ti Belen, tanadanon dan, nagpaigid da nga agar aramidan, kakunak, apay di yung malmalpas daytan architect Newton kung kunat day aramidan da nga bilen-bilen. Tapay di mo malmalpasan si Mananton kung nakaagpaisos imay ka nga rudan. Anin nga kasla Bibi Jesus nakakrusen data kabayag data nga. Kung kunak ipanang ibabat na sigon pala ti istorya idi pala ang ura hindi tayo na ala da J kwa dayto na ala da J sinait dadalakitan ko na dati 16 uto pala ang idi adda pandemya ijay vegan kung kunat istoryada binulod da iso nga simbaan abasit na imuntar ijay ni Santo Cristo na agasan dagiti pandemya na agasan iso aging gana tatabig-bigbigan dakin adu ti mapan ijay sinait ta adu ti maagasan adu dagitay dumawat ti intensyon makarwar ti board adu dagitay dawdawat da patpatgan na kunak kuray pa yung ag-Christmas tayo, imay lata da bimisita kada tayo, kanya mo ti paagasan tayo kung kunak, dito Salcedo, siyak tunga tati kadakgalan na pamanagnakan no maikat da ito uyag ko no pumanaw ni Santo Cristo, mairaman ko mamo, dagitay padak ita nga agtaul-taul nga hanga lumalaing, kanya pa iti paagasan tayo, itartarigagayan tayo, barang yung maagasan na ti chismis, ta epidemya mo dayta, uno kinatangsit, ngamahan nabilag imay na tayo binisita laki iramraman tayo latamot ti agrokbab king kuana anya nga ro ti paagasan tayo daduma anya ti attitude tayo nga ro nga mangpasangbay kin Kristo nagsakripisyo isuna nga imay no daduma ka denial di puso tayo yes we pray hanga problema dayta agnobena tayo hanga problema dayta agparintumang tayo hanga ngam dayta kadi mo pay makumpleto awanen ngam di puso ka nagadayumot ijay galad. Nagadayumot ijay aramid nga kayat na nga aramidan tayo. Ada pala nakamula nga basit nga kinatangsit. No kung natay no daduma ka, busy ak. Padasay nyo ti mapantimay sa nga balay.
di na kay panpansinan. Nakamadmadi pa yung ugali tayo nga Pilipino niya. Mayat, managsa nga ili tayo nga Ilocano. Nung nagdabisita tayo, laag buy-buya ka payla dita, apan to agluluto. Mayamat, entertainer na ka before nga, kwagam no daduma di attitude ka madi. Ano daduma no, kabisin ako man, no, ka nga masango. Kas jemot ani Apo Jesus. He's trying his best mat nga umay. He's trying his best mat nga umay nga agtaeng kumakanya tayo. Iti panunot, puso, kinakam tayo. Ngam no daduma ka kakaasim at apaya, denial tayo. Umuna, pisikal. Di respeto ti bagi, napintas no papintasan ti bagi, mayat no alagaan dati bagi, ngam no abusom dati nga bagi, na sa graduan datoy, kano ni inabusom, para kingkwana. Imbes nga para kingkwana, inabusom, basol madimo laday ta. No daddo madya kayat nga pagtaengan na, siraragsak. Kas ano nga mapangkati may isa nga pagtaengan nga nakamirugrog. Oh, kasano nga sumrag kay ti may isa nga pagtaengan nga naka-anggar di puso na. Anya ti ragsak na nga umayking ka. Ti kaya namot agad tayo adda joy. Rambakan tayo ti Christmas, rambakan tayo ti panakaiyanak na. Umay nga tamot asiraragsak, tanaragsak kamot. Ngam ti mo problemaam ka basit akamali, ti problemaam ka hanga mapmapnek nga rupa, nga mapmapnek nga panagbiag agi kumpira ti sa bali, insecurities nga haan nga mag-agasan ta hanga maagasan ti insecurities. Hanga mapmapnek dito nga biag kas ano nga rod nga siraragsak met nga umay kanya tayo. Ala na ilawlawag tay amin ano kas ano ni Apo Jesus mo daytoy panakaipas ngay na. Timot sa ludsudan tayo kano datay mo ti pagtaengan na siraragsak nga ta. No, datay mo ti pagtaengan na, adda nga tarago nga madanon na. No, datay mo ti umay nga pagtaengan na, narespeto ka diday ti bagi, nga dinandanon na, numan pay na mo. Kano dadail ako, daya, han nga maikari nga maawagan nga pagtaengan ti Diyos tayo. Ala kakabsat, itultuloy tayo tagsakripisyo, itultuloy nga daldalosan di puso, itultuloy nga agfocus no anya tiramrambakan tayo ni Apo Jesus, ti ayat na, dinanon na tayo. Han na tayong inuring agsubli, iso ti dimmanon, anya nga naggasat tayo. Sa ludsudan, anya mo ti sungbat tayo. Anya mo ti nabatad nga sungbat, iti dayta nga panagsakripisyo. Paduyak-yak tayo ti pamati, tumakdar tayo, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Bugbog tong nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao di tinapaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakay salakan tayo. Imulog ang nagapud sa dilangit, Ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansay ti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog kat naitanem. Nagungar iti may katlungal daw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit kasi tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag. Apakapakawanan dagiti basbasul. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Kakabsat intay kumamang iti Diyos, ket intay idatag dagiti kasapulan tayo, iti inaldaw-aldaw, iti tunggal panggep ko na tayo, o Diyos nga apo, denggem dagiti anak mo. Diyos nga apo, denggem dagiti.
Agpaay ti simbaan tayo. Tapno babaen ti panangibabaet ni Apo Santa Maria. Umaninaw kuma kadagiti na pudno nga adipen na. Tinatarnaw a puso ket agserbida si pupudno iti iglesia. Ket babaen metlaeng ti panangidaulo dagiti ministro na. Maiturong dagiti amin a mamati iti dalan nga agturong iti pagarian ti Ama. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangipapaay ti serbisyo publiko. Sapay kuma tamaadanda iti puso a managserbi kas ken ni Jesus. Ti pudpudno a modelo ti kinaadipen Pangulo saan ket a kinatangsit ken kinasadot ti agpanuray kadakwada ket masursuro da nga yaten ti nakayabanda a misyon. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay karigiti mangikalkalintigan iti pagsayaatan ti tattao. Ti lubong nga pagnanaedan tayo, ken karigiti mangilonglongalong ti kapya, ken panagkaykaysa, tapno babaen ti panalaknib ti Diyos, mataginayon kumati sa lunat da, ket magunod da ti kalkalikaguman da asir mata para iti lubong. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay karigiti amin asisa ti parokya tayo. Tapno babaen iti pagpatula dagiti pinilida nga agserbi, akas patron ken katalek ti bukod da asisa. Maparayray iti pamati da ket agtultuloy iti panangipagnada, iti debosyon ken panagtalek iti Dios. Kumararag tayo ti Apo. Sapay kuma taragiti pamilya tayo a Filipino, ket agbalin a napudpudno a basit a simbaan, babaen iti napakumbaba ken napnuan ayat a panangibiyag iti na Kristyanuan a bukasyon. Kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggam dagiti kararag dagiti tattaom sapay kumatada kami amang rambak iti napnan ragsak iti ipapas nga iti anak mo akas tao ken agrag-o kami met iti sagot ti agnanayon abiyag inton pidwana ti umay anapnuan dayag dawaten mi daytoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Agyaman miken ka managparamo naman waten pasang tremidad ito'y tinamay pasang trem kuman kanta ito'y arang kahit tayo naton miken ket sapay la kumatamay karinay ti padayan apang supapakit tinadungungan daytoy tinapay pasatwem kuman ken daytoy arak kahit tayo naton ket sapay la kumatamay karinay ti padayan
Apang supapakit kinadungo mo Ama. Idatong iken ka Paglasang inaanak mo Pagyaman miken ka managparahong nga Ama. Watem pasatweng igan Daytoy tinapay pasatweng kuman Yen daytoy arap kahit tayo datun miken ba Yen sapay lang umang gamay kaniday ti palayan Apang supapakit kinadungo mo Ama. Daytoy tinapay pasatweng kuman Ken daytoy harap kahit tayo datun miken ka Ket sapay lang umatangay kaniday ti padayan Apang supapakit kinadungo mo Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ken kastamet na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo tati Espiritu Santo, anang puno iti tiyan na inggasatan a Birhen Maria, babaen ti panakabalin na, kasta kumamet, apasantuen na, dagitoy daton, nga iroknoy mi iti rabaw ti altar mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pod noon ay maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista in waragawag na nga asidag tiya aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timatla ang anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan na kaipasngay. Tapno masangpitan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pa kaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin naparswan. Di langit ken daga napuno, iti pakay daydayawan. Sana, sana, Usana, Usana iti kalatwan. Usana, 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 Usana iti kalatwan. Madaydayaw ni umay, itinagang tinamo. Sana, Sana, Sana,
Pudnoon ay Apo, abiig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kening ka panabungan, inang kami salakan, malapot sa malubungan, babaen ti krus mo, kening ka panabungan, inang kami salakan, malupot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kamken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kamken ka dawaten mi Apo tada kami amakiranod iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti tempuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama kat walbon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilang
kadagiti basbasulmi asmet umang iti pamarawani kadagiti net nakabaso kada kami Inakamet baybayan naumanuhon inisulison eri Salakan Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay na Kristo anang isalakan kada kami. Pagkukulang katuray, ti panakabalin ken dayaw, ti ang anayon natin tuwag. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapu kanyak ti tadko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero di Diyos sa mangikan kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami Cordero di Diyos sa mangikan kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami Cordero di Diyos sa mangikan Kadagiti basbasulti sa ngalubungan itden kada kay di kapya itden kay di kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararwak. May kumani ka mo, Diyos ko. Langin namin ang parikuan
makatulong inumo at masagap karon kanta naawan sa bali di man alam naman para kupen na karon alam sakay gait na ay wawa pagkasagap karon kanta naawan sa bali di man alam naman para kupen na karon alam sakay gait na ay wawa may kungani kama o Diyos ko naluboy naawan sa bali di man alam naman para kupen na karon alam sakay gait na ay wawa at masagap karon kanta naawan sa bali di man alam naman para kupen na karon alam sakay gait na ay wawa may kungani kama o Diyos ko napulkunay kabiyag nasikalae uwang ti amok na makatulong inumo masagap karon kanta naawan sa bali di man alam naman para kupen na karon alam sakay gait na may wawa. Kumararag tayo. Agyaman kamken ka uman nakabalin a Diyos, gaputi panangawat mi ti komunyon at algad ti agnanayon apan nakaisalakan mi. Ipaay mo kadi, tati ad-adda aya sidag ti piyesta ti pan nakaisalakan mi, umad-adda kumamet ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapodnuan minto arambakan ti misteryo ti pan nakaipas ngay ti anak mo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo. Pagyamanan tayo dagiti nang sponsor iti daytoy nasanton a misa nang idaulo iso dagiti kakabsat nga agtrabaho staff and personnel iti Department of Education ti Salcedo District into no bigat ti misa ti 4:30 sponsoran dagiti taga Sisa Santa Maria de Guadalupe into no
awanton ti misa ti kabaruan apo ta iso dati sponsor di misa tayo ti 9 o'clock adamo ila regular Sunday mass tayo 9 o'clock apo sponsoran to ti taga Gimong Kabaruan sa maaramid to ti Christmas program nga basit para kada tayo ken dagitay kakabsat ken dagitay kuna tayo nga matulungan a kakabsat tayo pagyamanan tayo dagiti naayat nga timulong para kada gitoy para iti Christmas program maudin san nga programa ditoy plaza tayo apo dahito ti highlights na, dahito ti kapipintasan, buyain nyo amin, awanton no malum no bigat. Iso nga tatan ti panangbuya yo ta sayang, no nyo mabuya dahi ta awanton. Awanto pa'y ti makansan, nadya ka mo, no, adan to pa'y makan, nakalpasan no, dahitan ka, inya naganan, dya mo no, agaawid danton, nga adan to lata apo, na magtultulit ta night market, maudi dahito nga programa, iso nga sayang, buyain tayo ta awanto dahitan. Tumakder tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo timan nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, nalpasen ti na Santo na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Yaman tay ken aglagsakay, tiyamin na paraburna. Sabay pumata, hingay at ating sa